moon is snoring up a storm. And it's pushing us backward. Oh, mais... La lune ronfle. Elle provoque une tempête. Oui, et elle nous pousse vers l'arrière. La luna está roncando como loca y nos empuja hacia atrás. De maan maakt een storm met zijn gesnurk. En hij duwt ons achteruit. Sein Schnarchen ist wie ein Sturm. Und er bläst uns wieder zurück. Il russare della luna ha prodotto una tempesta e ci sta spingendo indietro. القمر يطلق من فمه زوبعة.